Ingdeng 31 ZKYF ketalon pen pachetonsi LYT asong pen ok keparhi kachepate kebi. Karbi Anglong along ingdeng 31 Zonal Karbi Youth Festival kecheng. Parlin parlo Karbi lamarjan kimi rat atum kelangdun pen ning kangsam alamthe kachepaklang pon. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon ik tha. Pini Phre niphai 22 arni ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Diphu Manja Havar Amei ahin pen kepatirpi pon Rong Aje ketalon along Lumbajong Youth Team ahin pen tame Rong Aje ketalon lapen ning kacheparong pen kechengsi aphong karlitang Longki Enghi kachikimo amen pen Langsoliet Community alangteng along ok keparhi kachepate kebi pon. Ahavar tin along Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon ason thakthaksi Langsoliet Sports Complex along tame Rong Aje ketalon pangcheng ponlo. Bangso along pachetondunsi Lumbajong Youth Team ahin pen patirpi ponsi kechengsi aphong karlitang Longki Enghi chekimo amen pen Langsoliet Community alangteng along ok keparhi kachepate kebi pon. Bangso ok keparhi kachepate pon along kadokave bang 88 abangphu atum amen chethapdunsi chepatedun. Bangso kachepate along kechengsi anong-e kachepalongdun abangphu Sarlongki Timung pen ajoksi tangka 50,000 chepalong pon. Lapen adunthu anong-e Ajit Terang pensi tangka 10,000 an chepalong pon. Kethom angdeng anong-e Sanjib Gogoi ahin pensi tangka 5,000 an chepalong pon. La-anchot ta kali ok keparhi pen kachepalong pon cheng abangphu Mahendra Timung pen tangka 3,000 chepalong pon. Lapen ok keparhi pen kelong ke-ongnei abangphu Longdo Rongpi aphan tangka 2,000 pen pi pajir ponlo. Bangso along alohi aman pen Lumbajong MAC Johnny Timung chetongdunsi ok keparhi kachepatedun abangphu atum aphan aning pathe tekang. First Zonal Karbi Youth Festival Langsoliet Sport Complex alongsi Diphu Manja Zone pen kebi pon, pini bangso a-Zonal Festival pachetonsi pining Langsoliet alangbi along mate Langsoliet Lake along kechengsi apharman karlitang Longki Enghi amen pen, chikimo amen pen ok keparhi mate angling competition bi ponlo. Lasi pining non laso competition along theklonglo je alomso vet apor kepachethang an tame dak total non an neli hisap kelong pade 78 pune 80 lason an abangke participant dak dolo. 80 participant dolo pusi neli karjulong. Lapen ke ako non ateng pute keparhi atum abang aning arong o, lasi non kevangji lang ani jongsi lason bithulo pu tangte atum abangke adim alangbi latum la-an kethe buchini dak kethepik an speed boat an la solai un dak ke total only fishery mat lang mat lang kedolok si 18 bigha plus dak laso adim along do. Lasi kevangji lang arni abangke bang 400 400 tame dak parhi un. Laso alang angdeng do, lasi pining a-Zonal Festival abangke laso ok parhi competition kebi mate laso lake pen boating avarsai do, laso pen dak pen an alir acham abang nangpidunlo. Lapen LYT asong along klem bangphu bangphi atum mesen pen sai angdeng klem pon pamesi mesen pen pechun pon. Son dengpon nangkok abangke itum pini ladak itum Diphu Manja Zone Karbi Cultural Society labangso alanglitum zone pen abangke dak pining asengkan la 31 angdeng mate ingdeng 31 abangke ladak Langsoliet pathu aklam alongsi kebi ponlo. Lasi labangso kepathu aklam along itum arong aje along puthot ko-an arong aje kedo pen ako nelitum ahin pen la Lumbajong Youth Team ahin pen sitame arlo arong aje kepidun thekji aphansi nelitum si cherap chetudunlo. Lasi News report, Karbi Anglong Live. Pini pen Zonal Karbi Youth Festival arong aje pangcheng pon tanglo. Bangso ingdeng 31 ZKYF ketalon along ahavar tin along setame methang methang ahavar along pen ason ason kangpu asai dengponsi alir alon pen pangchengpon tanglo. Ingdeng 31 bangso ZKYF ketalon Karbi Anglong pen danglok West Karbi Anglong angkangpi along kepadopon along Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkangpi along setame ning arong pen ketalon pangchengponlo. Pini kechengsi arni along tin setame ahin ahin pen kevang aterang atum pen rong ketong pensi jaimek chengponlo. Bangso aphi KCS alama pangjarpon rinti. Bangso rong aje along pini pen ansose arong aje kechipiponji aphan lapen alir alon kepadoji aphan Karbi Anglong arlo kedo ahavar tin atum setame kelang kachetodunji aphansi kachiningripon. Bangso arong aje along pini pen ansose arong aje kachipiponji aphan lapen alir alon kepadoji aphan Karbi Anglong arlo kedo ahavar tin atum setame kelang kachetodunji aphansi kachiningri padopon rinti. Ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon pon ladak Chingkong Anjiko Aklam along nelitum Jengkha Havar Amei atum ahin pen kapatir pipon. Patumi niphai 21 pen kevangji 24 arni an ladak niphli apharman si nelitum labangso jutang aklam along nelitum rong aje abang padopon-ikpo. Lasi labangso rong aje kapado esek abangke patumi pensi nelitum ladak sai angdeng abang pangchengpon-iklo, lasi bangso sai angdeng kapangchengpon arni abangke patumi an abangke nelitum chepate son mung kadokave son 26 nelitum ladak atoi lulong kejongdun do. Lasi labangso son 26 angbong pen abangke jasemet pen kan sampung akethe atum pu labangso chepate abang nelitum sove abang papajut-ik longlo. Lasi non pini labangso nini nangkepleng arni abangke ladak adap aphrang abangke Terang aphai khalakha mate rong ketong pen kechengsi ajaimek pangchengpon pen nelitum song alama kapangjarpon pen chikimo labangso angdeng abang ingdeng kethom abang nelitum pajut-etlo. Lasi labangso jutdet pen aphi lo pulote non puthot abangke nelitum la jaimek along labangso nelitum kethekdun chepate ason mung kadokave son 25 abang nelitum kachepateponji aphan abangsi pini pen abangke chesik-lo. Lapen labangso along abangke jasemet pen kan barim lun barim pen changlok pathu parong ro lapen ladak toklang angkung pusitame kadokave ladak ason ason son 25 abang kachepate abangke pini pen kevangji labangso 24 arni an abangsi kachepate abang ladak doponpo. Lasi labangso along abangke kadokave havar ahin ahin pen abangke Terang atum kadokave non ar pini an abangke ladak Terang 15 atum abang ladak nanglelo. Lapen kadokave labangso Terang 15 pangrumpet abang ladak chepate abangphu bangphi mate honsere atum abang aphai ke aphai 600 abangphu bangphi atum abang chepate abangphu bangphi atum nanglelo. Lapen ladak Tirikam Amei atum pen chenglok, Havar Amei klembang pen chenglok, pen apar sitame la volunteers pen apar sitame ladak la ingkor atum kadokave pangrumpet pen pulo tangte avenai pusitame rong asar ladak chom asar atum pen chenglok, longri habe, longpar habe pu pangrumpet pen abangke arnisi avenai ta bang 1000 aphai abangke ladak kacheto lapen labangso gathering abangke doji pu aphai abangsi. News report, Karbi Anglong Live. Pini Phre niphai 22 arni Diphu rongsopi along kedo Galaxy Cinema Hall along Karbi Lamarjan Kimi mate Parlin Parlo alamarjan paklangponsi kelangdun arat atum pen ning kangsam alamthe chepaklangpon. Ajir dingklui aphi Karbi Lamarjan Kimi klangponthusi lamarjan kelangdun atum aphai ke-ongdun asonsi thekponlong. Lasonsi pini Phre niphai 22 arni Diphu Galaxy Cinema Hall along kepaklangpon Parlin Parlo lamarjan along tame ke-ongdung arat atum kelangdun asonsi thekponlong. Parlin Parlo alamarjan kelangdun arat atum kethanpon ateng le pute, lamarjan along kangnek ahani pen chenglok ning kachedok lapen kacheteng haihai an tame do. Lapen alamarjan kelang pen ning sam-olo pusi pachinipon rinti. Lapen non Karbi alamarjan along pen lapu-an kelang me ke nonsi kechengsi lo puta pachini. Lapen kevang chelang arni tame la-an sose kelang me alam arjan bonta ponthubomji aphanta pachiniponthu. Oh, langmevik anlo. Langmevik an dei? Oh. Oh, laso film hedi. Karbi Anglong along hedi. Romantic film do-ikpik mati di. Sitame first time lo comedy film hedi. Ama langmevik anlo. Kepachelang lok mane? Oh, mane hedi ladak langmevik an, Karbi Anglong lo situation koson son son ma hedi. Lahai aputhak alam pensi, ang pen te hedi la comedy ta ponthudet ma hedi langmevik. Kacheteng do ma beni? Action ta do. Kalang dei, aning chehang, aning chehang romantic. Romantic ta do, action ta do, an mente di, everything complete. Dak langmepik ah. Te nangli ko-an bak a-point pidun lo, 10 angbong pen? Di 10 by 10 lo. 10 by 10. La, he? Langmepik lo. Dak kopilo kedo ke? Romance, action, kalang dei. Ante nangtum ticket kepi anam pen chevasul ma? Choi. Ta lang di. Langsen. Ante nangliphan pharo pen, nangli ko-an aphan bak ping tum? 10 of 10 lo. 10 of 10 di. 100, 100, 200. So film nangtum kelang pen koson non? Nelitum kelang pen ke make sense lo, lapen hadak ko-an ma actor actress do atum an sitame ka shooting lahai abang make sense. Make sense di. Good. Oh, ante 100% amo ma nangli ko-an lo pi angko? Neli pen ke 60, 70, 80 la-an si do. 70, 80%. Oh. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Akhei tin atum sitame mena ajutang aphan man kachipi lapen kachinghon dopon. Lasonsi aningkanvang Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon ason thakthaksi ingdeng 31 kechok Dengkimo apam along tame Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pangcheng ponlo. Pini niphai 22 arni adap porphai 9 apor malom Phuloni Zonal pen ingdeng 31 ZKYF amei kepangcheng pon. Bangso Riso Nimso Rong Aje along Phuloni KCS Zone ameiphu Thonarson Rongphar pensi lama ingthur ponlo. Nelitum Karbi Anglong Live pen thot Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan Karbi Anglong Live amen pen kardom pajirlo. Pini lake Havar Riso Nimso Rong Aje amei Dengkimo apam alongsi, dak Phuloni constituency pen ke Dengkimo apam alongsi paman ponlo. Pini ke kechengsi asai angdeng alangtum kecheng pon lake isi rong ketong pon. Lasi dak June, pon a June ni alangtum chingrum pensi pini rong ketongji aphan si kedang wala neli pini doge rong ketongji aphan alangtum. Labangso along penang an atum dak rong ketong along judges mate oradur kedam kedam oradur alangtum kelangdunji pu semen dolo dak pen non pen lasi. Nelitum ekolong bom dak penang an arpu kecheng pon, kechengsi la angdeng asai angdeng dak Dengkimo apam mate Phuloni constituency Dengkimo apam pen ke kecheng ya la. Lasi non neli rong cherapdun cameraman. Lapen aterang tin pen chetong ponsi rong ketong asai angdeng alir alon pen chepate pon. Bangso asai angdeng along alohi aman pen kachetongdun MLA Dorsing Ronghang, EM Kangbura Killing, Sabina Teronpi lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Phuloni pen Birchuna Rongpi lapen Langhin pen Sarpang Ringti Kathar, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.